Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux oc, yiem Singx Nzung Sou 119 zaang. Naaiv camv nyei oc, yie doqc yietc yiemc ndau, doqc doqc yietc yiemc ndau. Mv baac hoc-dauh yie gorngv taux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac se mbuo nyei hoc-dauh oc. Liuz ih hnoi yie gorngv taux yiem Singx Nzung Sou. Mbuo buatc nzengc nor, mbuo koi jienv mingh taux liuz, mbuo koi siepv nyei, koi mv hingh nor, mbuo mangc jienv gu'nguaaic faang linh duqv mi'aqv oc. Liuz zunc jienv mingh hnangv nor. Liuz mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih nyei waac gengh orn yie mbuo hnyouv. Meih nyei waac gengh dorh jauv. Meih nyei waac gengh benx dang. Meih nyei waac gengh yungz yie mbuo lingh wuonh. Zaangc Diex, jienv haic bun taux meih nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo hoqc taux Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv taux meih nyei waac, bun ninh mbuo haih dorh meih nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo nyei maengc gengh haih duqv goiv yienc nzengc daaih. Zaangc Diex, naaiv gengh duqv buangv nyei maengc, duqv orn-lorqc nyei maengc, se weic ei Ziouv nyei waac nyei maengc nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei fiem-fingx biux mengh yiem ninh nyei waac. Da'hnangv mbuo gorngv nor, Tin-Hungh naaic mbuo mv buatc ninh, mbuo mangc mv buatc ninh oc, mv baac mbuo buatc ninh nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, ninh eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh benx ziangh maengc nyei gorn, ninh nyei waac bun mbuo duqv ziangh maengc. Weic zuqc Tin-Hungh maiv goiv yienc, ninh nyei waac maiv goiv yienc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh se njang, ninh nyei waac se zoux dang dorh mbuo nyei jauv. Weic zuqc Tin-Hungh se orn hnyouv nyei gorn oc, orn hnyouv nyei Ziouv. Corc mbuo buangh zuqc kouv nyei sic, buangh zuqc naanc zingh nyei sic, Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv. Yiem naaiv maiv maaih haaix dauh haih orn mbuo nyei hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv oc, ninh nyei waac biux mengh taux ninh nyei fiem-fingx. Weic zuqc Tin-Hungh se bun mbuo maaih lamh hnamv nyei gorn oc, ninh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv. Ninh mv daan gorngv ninh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv hnangv oc, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, weic zuqc hnangv nor ninh nyei waac biux mengh taux ninh nyei fiem-fingx. Ninh nyei fiem-fingx oc biux mengh yiem ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Yiem Singx Nzung Sou naaiv oc, yiem Singx Nzung Sou naaiv Tin-Hungh ninh gorngv nyei waac yiem lengc jeiv yiem Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv oc. Mv zaang Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv oc, mbuo nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc yiem mbuo nyei maengc naaic. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih lorz duqv buatc yiem Tin-Hungh nyei waac fai mbuo haih lorz duqv buatc yiem Yesu. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc naaic yiem Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo oix nyei oc, dongh mbuo qiemx zuqc nyungc. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc naaic, mbuo haih lorz duqv buatc yiem Yesu fai yiem ninh nyei waac. Yiem mv zaang Ging-Sou 119 naaiv oc, naaiv se ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou. Naaiv yaac ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou, ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem yietc buonv Ging-Sou. Naaiv yiem naaiv mbuo buatc oc, mv gunv ninh jiez gorn fai hnangv nor, mv buonv, mv zaang Ging-Sou naaiv ninh jiez gorn longc wuov Hipv^lu waac nyei nzangc-maac. Ninh nzangc-maac oc, da'hnangv mbuo mienh fiev benx nzung nor, mbuo buatc nyei oc, mbuo fiev mbuo mienh nzung naaic, mbuo buatc maaih mbu'ziex joux, yietc liuz nor maaih mbu'ziex joux. Naaiv naaic hnangv nor mbuo mangc nor, naaiv naaic yietc norm nzangc-maac maaih hietc yiemc Ging-Sou, yietc norm nzangc-maac maaih hietc yiemc. M'daaih ninh mbuo fiev nyei waac naaic hnangv benx mbuo nyei fiev mbuo mienh nyei nzung, ei wuov nyungc nzung nor. Wuov zuqc hnoi naaiv ninh fiev nyei waac mv diuh nzung nor, mv diuh nzung ndaauv nyei nzung, Singx Nzung Sou 119 naaiv, ninh fiev daaih naaic hnangv nor, mbuo baamh mienh naaic, mbuo baamh mienh naaic mbuo gengh haih maaih zien a'hneiv. Mbuo baamh mienh naaic mbuo gengh haih maaih zien orn-lorqc. Mbuo mienh naaic mbuo gengh haih maaih zien njien-youh yiem naaiv seix zaangc nyei fai? Mv diuh nzung naaic ninh hnangv nor fiev daaih naaic, ninh jiez gorn naaic naaic hnangv nor. Liuz nor ninh dau nyei waac ninh gorngv, haih nyei. Haih nyei weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih hnangv nor. Yie bun mbuo mangc taux biei nyungc oc, bun mbuo mangc taux biei nyungc. Mv baac da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih maengc ziangh. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih maengc ziangh. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 104 wuov yiemc. Tin-Hungh se ziangh maengc gorn. Tin-Hungh se zoux ziangh maengc gorn. Ninh nyei waac bun mbuo duqv ziangh jienv. Singx Nzung Sou 119 zaang 104 wuov yiemc ninh gorngv, O Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. Ninh gorngv eix leiz nor oc, a'jang jiez gorn ninh naaic taux gorngv mbuo baamh mienh haih duqv maaih orn-lorqc, haih duqv njien-youh, haih duqv a'hneiv, haih duqv baengh orn yiem mv norm seix zaangc nyei fai? Dau nyei waac ninh gorngv, mv gunv gorngv meih nyei maengc oix zuqc siouc kouv ndongc haaix hniev, meih maengc buangh zuqc haaix nyungc baac, Tin-Hungh nyei waac haih bun meih ziangh jienv. Tin-Hungh nyei waac haih orn duqv meih, Tin-Hungh nyei waac haih tengx duqv meih. Naaiv naaic mv daan hnangv oc, yiem Yo^han Sou da'5 zaang 24 yiemc, Yesu gorngv oc, haaix dauh haiz yie nyei waac yaac sienx, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. So mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh oc, gorngv nyei waac hnangv nor, mbuo sienx, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, mbuo nyei maengc haih sung. Naaiv ninh laengz nyei waac hnangv nor, haih sung, haih maaih njien-youh, haih maaih orn-lorqc. Naaiv mv maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv buangh zuqc sic, mv zeiz. Mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc nyei, mv baac mbuo mangc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic se ganh nyungc nyei, weic zuqc mbuo mangc tong Tin-Hungh nyei waac. So tong Tin-Hungh nyei waac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv baamh gen mbuo yiem caamx baav hnangv. Zien njien-youh dorngx mbuo yiem tin-dorngh, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem naaiv baamh gen. Yesu gorngv haaix dauh haiz ninh nyei waac yaac sienx kaux ninh nyei waac, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Doix-doix mienh, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, ninh mbuo naaic gaax oc, mbuo nyei seix zaangc naaiv dongh mv seix hnangv fai? Naaiv liuz hnangv ziangx fai oc? Mv baac Tin-Hungh njaaux taux gorngv oc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo yaac hnangv nor nyei. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac gorngv maaih deic nyuoqc nyei. Weic zuqc mbuo zinh ndaangc mbuo mienh, mbuo buatc mienh zoux, ninh gorngv ciou deic nyuoqc, ninh mbuo zoux ziex nyungc wuov. Tin-Hungh nyei waac ninh njaaux jienv oc, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih i diuc jauv hnangv. Mbuo haih maaih duqv ziangh maengc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, yiem naaiv baamh gen mbuo ziangh, mbuo maaih ziangh hoc, Tin-Hungh nyei en mbuo ziangh hoc, mbuo maaih i diuc jauv haih ginv mingh tin-dorngh, mingh deic nyuoqc, mbuo ginv. Se gorngv mbuo ginv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo, ninh gorngv taux naaic oc, bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih ziangh maengc. Mv daan hnangv, ninh gorngv Tin-Hungh se yietc liuz ziangh jienv. Tin-Hungh naaic ninh nyei ziangh hoc naaic mv zeiz bun ninh oc, ziangh hoc naaic bun mbuo hnangv. Ging-Sou ninh gorngv ndaangc mv maaih mbuo baamh mienh, doz zungv yiem mbuo nyei. Ninh nyei waac yietc liuz ziangh jienv, weic Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv, ninh nyei waac yietc liuz ziangh jienv. Weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac oc? Nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev, nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev mbuo kauv hoqc oc, nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Mbuo hoqc taux computer oc, hoqc taux computer mv baac mv lauh ninh yienc jienv mingh mi'aqv. Hoqc jienv mingh, hoqc zinh ziangh hoqc duqv haih hnangv, dieh nyungc siang cuotv daaih yienc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc ninh mv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, mbuo hoqc ninh nyei waac mv goiv yienc. Tin-Hungh nyei waac nyei eix leiz doix-doix mienh, fingx-fingx mienh zuqc taux ninh mbuo fih hnangv, njaaux taux ninh mbuo fih hnangv. Weic naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Singx Nzung Sou 139 zaang 39 yiemc ninh gorngv, maaih leiz gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac maiv goiv yienc. Weic naaiv jienv haic bun mbuo oc, ih nor mbuo gorngv taux haaix nyungc mbuo haih hoqc duqv nyei yietc nyungc jienv jiex. Weic haaix nyungc mbuo gorngv haaix nyungc haih hoqc duqv? Yie maaih deix muoz-doic wuov zanc ninh mingh doqc sou, mbuo gorngv, haaix nyungc meih haih hoqc duqv nyei? Mingh doqc sou naaic, mingh kauv hoqc naaic, haaix nyungc, zoux haaix nyungc meih longc meih ziangh maengc hoqc Ging-Sou? Yie gorngv oc, haaix nyungc meih haih hoqc nyei, mv baac nyungc-nyungc jiex jienv mingh, yienc jienv mingh. Mv baac yie sienx gorngv oc, yietc nyungc dongh mv goiv yienc se Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv nor mbuo longc mbuo nyei maengc hoqc naaiv naaic, gengh janx nyei waac gorngv njiec buonv, longx jiex nyei njiec buonv. Weic naaiv yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 154 ninh gorngv taux gorngv, Tov tengx yie mbenc nyei sic yaac zuoqc yie. Ziux meih laengz nyei waac tov bun yie ziangh jienv. Nzunc nzunc ninh gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac bun yie ziangh jienv, Tin-Hungh nyei waac tengx yie ziangh jienv, Tin-Hungh nyei waac tengx yie ziangh jienv. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo jiu-baang mienh, se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc heiv sic, naanc sic, kuonx hnyouv nyei sic, mv gunv mbuo mingh lorz haaix dauh mienh daaih orn mbuo hnyouv baac, ndongc haaix kauv hoqc haih orn fai oc, ndongc haaix haih orn mbuo hnyouv baac, mv maaih haaix dauh haih orn mbuo hnyouv ndongc duqv Tin-Hungh nyei waac haih orn mbuo hnyouv. Weic zuqc ziex nzunc mbuo bueix jienv lungh muonz zanc oc, m'zing mueic liouc njiec lungh muonz zanc, ndaamv muonz ndaamv seix, mv maaih haaix dauh haih orn mbuo hnyouv. Mv baac mbuo haih zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih doqc. Tin-Hungh nyei waac haih orn mbuo hnyouv, haih mbuox taux mbuo zuqc mv dungx nzauh taux dongh mbuo nyei sic, weic zuqc mbuo nzauh maiv haih tengx duqv mbuo nyei sic. Zoux haih orn duqv mbuo hnyouv, bun mbuo haih hnamv duqv tong, bun mbuo haih buatc taux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien hnangv nor buatc taux. Sic mbuo dauh dauh mienh buangh zuqc nyei oc, mv baac mbuo dau nyei sic mv dauh dauh mienh fih hnangv. Zoux wuov zuqc hnoi naaic jienv nyei mbuo hnangv nor ginv dau. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo ziangh, bun mbuo maaih ziangh maengc oc. Mv daan hnangv, Tin-Hungh nyei waac cing-nzengc. Ninh nyei waac cing-nzengc haic weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Ninh gorngv, Meih laengz nyei waac yietc liuz hiuv duqv liuz kaux duqv wuonv, yie meih nyei bou hnamv haic. Gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac cing-nzengc oc, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv taux maiv maaih haaix nyungc haih zorc mbuo nyei maengc, haih nzaaux mbuo nyei maengc haih cing-nzengc. A'jang yie mv maengx yie njaaux taux mbuo, yie gorngv taux gorngv mbuo ziex nzunc mbuo yienc mbuo nyei maengc, mbuo gorngv, Yie zoux naaiv yie haiz mv oix, yie buatc nyei maengc zoux naaiv sic yie mv oix. Mbuo ganh, mienh mv haih heuc meih yienc meih nyei maengc, mienh mv haih ngopv meih yienc meih nyei maengc, mienh mv haih kuinx meih yienc meih nyei maengc, mienh mv haih heuc meih yienc meih nyei maengc. Kungx nduqc nyungc haih yienc, meih ganh ginv oc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv mbuo ganh ginv yienc. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv haih goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo gengh oix yienc mbuo nyei maengc, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo nyei maengc gengh sung camv nyei. Mbuo buatc lorqc, maaih ziex nyungc mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo maengc weic zuqc mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv ninh gorngv Ziouv nyei waac se benx maengc, bun mbuo maaih maengc ziangh. Maaih ziex nyungc weic mbuo mv ei Ziouv nyei waac, mbuo hoic zuqc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc gauh nangv deix weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv oc, hnangv Ye^le^mi Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ziouv, Nernh Jiex Tin-Hungh aac, yie duqv meih nyei waac se dorngx nyanc hopv. Meih nyei waac bun yie njien-youh yaac bun yie hnyouv a'hneiv, weic zuqc yie se gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. A'jangv jiez gorn yie naaic gaax mbuo, Singx Nzung Sou ninh naaic nyei waac ninh gorngv, mbuo baamh mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv haih zien, haih duqv maaih zien orn-lorqc, haih zien njien-youh, haih zien a'hneiv, haih zien baengh orn nyei fai? Mingh taux ndaauv buangh zuqc mienh mbuo gorngv, yie mv maaih orn-lorqc, yie mv maaih njien-youh. Ging-Sou ninh gorngv haih nyei oc, se gorngv meih nyanc Tin-Hungh nyei waac hnangv meih nyanc hnaangx. Meih nyanc Tin-Hungh waac hnangv meih nyanc hnaangx, mv maaih leiz gorngv meih zorqv deix zeiv daaih nziuc, mv zeiz oc. Mbuo laaic duqv naaiv ninh benx waac-fangx bun mbuo, ninh gorngv hnangv mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac hnangv mbuo nyanc hnaangx oc. Ih nor maaih deix mienh ninh mbuo haaix zanc nyiouv sie jienv oc, ninh mbuo mv duqv nyanc hnaangx nor nyiouv sie, yietc hnoi deix baav zuqc nyanc i buo donx fai maaih deix nyanc i, maaih deix nyanc buo. Se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh hnyouv sie taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix nyanc Tin-Hungh nyei waac, oix hoqc Tin-Hungh waac, oix kauv hoqc Tin-Hungh waac hnangv mbuo kauv hoqc mbuo nyanc nyei jauv oc. Hnangv nor nor mbuo ziouc maaih njien-youh. Meih nyei waac bun yie njien-youh yaac bun yie hnyouv a'hneiv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo haaix dauh oix maaih njien-youh, mbuo haaix dauh hnyouv oix hneiv oc, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor laengz nyei. Mbuo gorngv hnangv nor mbuo mv sienx, mbuo gorngv, yie oix seix mangc gaax, yie yaac oix ndouv mbuo seix fih hnangv. Oix ndouv mbuo seix fih hnangv oc, mangc gaax mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo gengh hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh nyei waac, mv daan gorngv doqc hnangv, ei jienv zoux, mangc gaax mbuo nyei maengc mv zeiz goiv yienc fai? Gorngv naaiv zingh ginx maaih dauh Janx nor, baamh gen nyei kauv hoqc naaic ninh kauv mbiaangc haic, hiuv duqv nzengc aqv. Haaix nyungc baac ninh guai haic. Sou-nzaangc naaic ninh doqc naaic, baamh gen nyei jauv naaic ninh doqc dorng mbuo mienh waac gorngv oc. Mv baac ninh gorngv haiz mbuo mienh, haiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh kungx gorngv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih ziangh maengc, Tin-Hungh nyei waac dorh jauv, Tin-Hungh nyei waac tengx naaiv, Tin-Hungh nyei waac tengx wuov. Hnangv nor ninh mv sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh oix dorh seix mangc gaax. Ninh oix yiem tin deic douh doqc jienv sou mingh, yietc hnoi i buo zaang, yietc hnoi i buo zaang, doqc jienv mingh gengh yietc mouh yietc setv ei nzengc. Yietc mouh yietc setv ninh mv sienx Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv nor ninh oix ei nzengc, mangc gaax ninh maengc gengh yienc nyei fai. Ninh fiev sou cuotv daaih, ninh fiev buonv sou cuotv daaih zoux zingh ginx. Ih zanc ninh sienx mi'aqv, ninh zaah hnangv nor zoux, ninh gorngv, ninh fiev sou cuotv daaih, ninh sienx Tin-Hungh zinh ndaangc ninh cai jienv oc, ninh doqc mv baac ninh cai jienv, ninh gorngv naaiv mv sienx lorqc, naaiv zinh ndaangc mienh fiev daaih hnangv nor hnangv nor. Mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv ninh ei jienv zoux, ninh jaa doqc ninh gengh haiz maaih hnyouv oix doqc, jaa doqc haiz gengh maaih hnyouv oix hiuv, jaa doqc buatc ninh maengc ganh nyungc nzengc. Doqc gorngv ninh ei jienv zoux, zoux ei jienv zoux gorngv buatc ninh maengc zungv ganh nyungc nzengc mi'aqv. Dongh ninh hnamv taux ziangh hoc buatc ninh maengc goiv yienc nzengc mi'aqv. Yie oix ndouv mbuo jiu-baang oc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo yietc hnoi doqc, yietc hnoi doqc i buo zaang, yietc hnoi doqc i buo zaang, doqc liuz gengh ei jienv zoux, mangc gaax mbuo nyei waac, mbuo nyei maengc gengh mv goiv yienc, mangc gaax mbuo mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc fai. Oix ndouv mbuo hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh waac zien zien, mbuo hnangv nor zoux mangc gaax. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, weic zuqc Ye^le^mi gorngv Ziouv nyei waac se dorngx nyanc hopv. Maaih leiz gorngv hnangv yie zanc-zanc haiz hnyouv sie nyanc ga'naaiv lorqc, haaix zanc oix mbienv duqv yien nyanc ga'naaiv. Yie zuqc hnangv nor ngorc taux Tin-Hungh, haaix zanc oix mbienv Ging-Sou daaih doqc. Doqc liuz yaac ei jienv Ging-Sou zoux hnangv nyanc hopv nor, gengh doqc Tin-Hungh nyei waac gengh bun yie maaih a'hneiv orn-lorqc njien-youh haic, nyei maengc gengh sung haic. Yie oix orn mbuo hnyouv, oix ndouv mbuo, oix heuc mbuo hnangv nor zoux mangc gaax. Oix mbuo yietc hnoi doqc buo yiemc, buo zaang Ging-Sou, buo zaang Ging-Sou doqc mangc gaax. Dieh hnyangx 2010 mbuo faaux naaiv daaih mbuo mv haih souv jienv gorngv, yie doqc Ziouv nyei waac, yie ei jienv Ziouv nyei waac zoux, yie nyei maengc se gauh longx. Mbuo mv haih nor gorngv fai? Mbuo seix mangc gaax. Mbuo seix mangc gaax oc. Da'nyeic nyungc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac bun mbuo yangh duqv horpc jauv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Baamh mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux, haaix nyungc oix zuqc zoux, haaix nyungc zuqc zoux, haaix nyungc horpc, haaix nyungc horpc naaic, haaix dauh gorngv mbuox mbuo? O, mbuo ei mbuo zuotc haaix dauh? Zuotc ong-taaix ziex doic, mienh doic ziex doic mbuo zuotc fai? Fai zuotc dongh mienh mbuox mbuo zoux nyei sic, mienh zoux dorngc mienh mbuox mbuo zoux dorngc nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nyei waac benx dang fai dorh mbuo nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh se njang, yiem ninh maiv maaih hmuangx. Maaih eix leiz gorngv Yo^han Sou ninh hnangv naaiv gorngv, da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh zeiz zoux njang oc. Wuov nzunc hnoi nor, ninh nyei waac zoux dang dorh jauv. Singx Nzung Sou 119 zaang 105 ninh gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic haaix nyungc zuqc zoux, haaix nyungc zuqc zoux, mbuo mv zuqc cai, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mbuox jienv naaiv. Mbuo hoqc duqv mienh oc, dauh dauh mienh, laanh laanh mienh haih hoqc. Nor yietc nyungc naaic mbuo ndortv se mbuo mv hoqc hnangv. Mv zeiz nor nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux naaic, Ging-Sou njaaux taux nzengc mbuo. Nyungc-nyungc naaic Ging-Sou mv yietc mouh yietc setv gorngv jienv lorqc, mv baac ninh nyei eix leiz njaaux taux nzengc. Mbuo naaic gaax haaix nyungc oc, mbuo naaic gaax mienh, haaix nyungc dongh Ging-Sou njaaux dongh yie mv gorngv taux. Nyungc baav ninh mv gorngv taux yietc mouh yietc setv gorngv hnangv nor zoux, mv baac ninh nyei eix leiz gorngv taux mi'aqv. Mbuo mv maaih haaix nyungc dongh mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh mv heuc mbuo zoux, dongh mbuo qiemx zuqc zoux, mbuo Tin-Hungh mv gorngv mbuox mbuo nyei naaiv. Weic naaiv ninh nyei waac dorh jauv mbuox mbuo. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo maaih ziex nyungc mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Mv baac maaih Tin-Hungh waac, mbuo zorngv mbuo zuqc qiemx zuqc zoux haaix nyungc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo ei jienv naaic zoux, diuh hnoi cuotv daaih gengh buatc sung jienv hnangv nor zoux. Maaih ziex nyungc. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor, ninh nyei waac zoux dang dorh mbuo nyei jauv. Yesu ganh gorngv oc, Yesu ganh gorngv, ninh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux Zaangc Diex wuov. Naaiv mbuo haiz gorngv maaih ziex diuh jauv mbuo sienx haaix nyungc duqv nyei oc, mv baac Ging-Sou ninh gorngv nduqc nyungc hnangv, sienx Yesu Giduc dongh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu Giduc mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan hnangv oc, sienx Yesu Giduc mbuo haih hiuv duqv zien leiz. Sienx Yesu Giduc mbuo haih hiuv duqv zien jauv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo buatc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, jiex gorngv yie ndouv mbuo nor, se gorngv mbuo hnoi-hnoi doqc liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc, mbuo mangc gaax mv daan gorngv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih ziangh maengc, mv daan gorngv Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo yangh duqv horpc jauv. Yiem mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh goux jienv yienx jienv mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic, mbuo laengz zingh gorngv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo zungv sung gorx, mbuo mv zuqc hnangv nor zoux. Yangh Tin-Hungh nyei jauv se benx bungx nqoi nyei jauv. Naaiv naaic jienv nyei nyungc bun mbuo, yangh Yesu jauv naaic benx bungx nqoi nyei jauv. Maaih deix gorngv, Sienx Tin-Hungh mienh mv haih zoux naaiv, mv haih zoux wuov, mv zeiz lorqc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zoux naaic weic zuqc zoux naaic hoic mbuo. Tin-Hungh nyei lingc naaic ninh mv zeiz gorngv heuc meih mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov, mv zeiz. Tin-Hungh nyei lingc naaic ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh gorngv heuc meih zoux naaiv nor, maaih leiz gorngv meih zoux naaiv nor tengx duqv meih yiem naaiv seix zaangc. Tin-Hungh gorngv heuc meih mv duqv zoux naaiv, yiem naaiv Ging-Sou heuc mv duqv zoux nor, maaih leiz gorngv se gorngv meih zoux naaiv nor yiem naaiv seix zaangc hoic zuqc meih aqv. Ninh nyei eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei die nyei hnamv oc. Hnangv mbuo die caux mbuo dorn, mbuo gorngv heuc mv duqv zoux naaic, mv maaih leiz gorngv mbuo mv oix ninh zoux, mbuo mv oix ninh mun, mv oix hoic zuqc ninh ganh yiem naaiv seix zaangc nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc, bungx nqoi nyei jauv yiem Tin-Hungh. Weic naaiv ninh gorngv mbuo yangh bungx nqoi nyei jauv weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv hatc nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 45 yiemc ninh gorngv, Yie ziouc yangh bungx nqoi nyei jauv weic zuqc yie ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac wuov deix naaic kouv jiex nyei maengc. Kouv jiex nyei maengc dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz nyei, mv baac mbuo mv ei zien leiz oc. Wuov zuqc hnoi nor Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo, ninh oix koi, ninh oix ken mbuo nzuonx, oix mborqv njaaux mbuo, mbuo hoic zuqc nyungc naaic. Mbuo nyei hnyouv aengx kouv jiex nyungc weic zuqc mbuo mv duqv bungx nqoi oc. Liuz mbuo kouv yiem naaic yietc nyungc. So weic naaiv oc, zien duqv bungx nqoi naaic dongh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Yesu gorngv oc, ninh gorngv, Yesu ninh ganh gorngv, ninh gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun yie cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Yo^han Sou ninh gorngv zien leiz dorh mbuo yangh duqv horpc zien jauv. Zien jauv, yangh zien jauv mienh duqv bungx nqoi. Duqv bungx nqoi mienh, ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen seix zaangc gauh sung. Camv nyei oc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc weic zuqc mbuo mv duqv bungx nqoi oc. Mbuo maaih ziex nyungc ndoh. Mv zeiz gorngv naaic Tin-Hungh ndoh mbuo, heuc mbuo mv duqv zoux naaiv, mv zoux naaiv. Mv baac mbuo zuqc ndoh weic zuqc zuiz ndoh jienv mbuo oc. Mbuo bun mbuo ganh mingh zoux zuiz nyei nouh. Da'faam nyungc bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac bun mbuo duqv orn hnyouv. Hnangv yie gorngv lorqc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh se zoux orn hnyouv nyei gorn. Ninh nyei waac yaac orn mbuo nyei hnyouv. Naaiv mbuo mangc taux ninh gorngv, mbuo oix zuqc ceng. Ging-Sou ninh gorngv yiem Ko^lin^to Sou, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'faam mingh taux da'feix ninh gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanc, ninh orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv naaiv nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv wuov nor haih orn ganh dauh mienh nyei hnyouv. Nzunc baav mbuo buangh zuqc naanc zingh oc, buangh zuqc kouv nyei sic, Tin-Hungh njaaux mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic orn hnyouv nyei gorn. Se gorngv meih buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh orn meih hnyouv liuz nor, dih hnoi meih buatc mienh buangh zuqc sic, meih yaac haih orn mienh hnyouv, weic zuqc meih mv buangh jiex nor, meih mv haih gorngv mbuox mienh gorngv, Ov, yie hiuv duqv nyei lorqc. Meih ganh mv buangh jiex naanc zingh, meih mv haih gorngv mbuox mienh gorngv, Yie hiuv duqv nyei. Nyungc zeiv hnangv gorngv, se gorngv meih ganh mv maaih yietc dauh fu'jueiv ndortv jiex oc, mienh maaih dauh gu'nguaaz daic nor, meih mv haih hnangv nor gorngv mbuox ninh gorngv, O, yie bieqc hnyouv meih buangh zuqc nyei sic. Mv baac se gorngv meih ndortv jiex meih ganh maaih dauh fu'jueiv ndortv liuz nor, meih haih gorngv, Wuov zanc yie nyei gu'nguaaz ndortv, yie hnyouv mun gau hnangv nor, mv baac Tin-Hungh tengx yie orn yie hnyouv. Ih zanc yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac haih orn meih hnyouv. Meih maaih qangx haih gorngv mbuox ninh mbuo. Se gorngv meih mv buatc maaih muoz-doic bueix jienv ndau, zanc-zanc zuqc goux, bangc dienx, nongc dienx yungz jienv hnangv, zuqc zanc-zanc mienh goux jienv, zanc-zanc mangc daaih haaix zanc haih daic nyei, goux ziex laaic lauh nor, meih buatc mienh mbai mingh bueix jienv ndau, meih yaac mv maaih ndongc haaix maaih korv-lienh nyei hnyouv mbuox ninh mbuo gorngv, O, yie hiuv duqv meih buangh zuqc naaic ndongc haaix kouv nyei. Mv daan gorngv meih kouv hnangv, meih nyei hmuangv doic ndongc haaix kouv tengx meih. Meih ganh mv buangh jiex naaic, meih mv haih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo bieqc hnyouv. Meih mangc liuz meih hiuv nyei oc, mv baac meih mv haih hnangv nor gorngv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh bun meih buangh zuqc liuz, ninh Tin-Hungh orn meih hnyouv liuz, mienh buangh zuqc meih haih orn hnyouv. Ih zanc yie mingh taux ndau baac yie buatc mienh dongh zueiz jienv wuov, ninh mbuo mv haih dongz fai dorh jienv dienx fai zueiz jienv wuov nyungc ninh mbuo don, haih mingh wuov nyungc don hnangv. Nyungc ga'naaiv don zueiz jienv naaic haih mingh hnangv, ninh mbuo mv haih dorh nyei. Yie haiz korv-lienh ninh mbuo nyei. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo naaic kouv haic. Ninh mbuo nyei maengc kouv haic. Yie hiuv duqv gorngv mv daan ninh mbuo kouv hnangv, ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo nqox, ninh mbuo nyei maa, ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo nyei ziex dauh mienh ziangh biauv mienh yaac kouv, weic zuqc ninh mbuo zanc-zanc oix zuqc goux, oix zuqc zanc-zanc mangc ninh, weic zuqc zinh ndaangc yie mbuo yaac duqv jiex hnangv nor. Liuz ninh yie gauh haih bieqc hnyouv taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. So hnangv nor ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh orn mbuo nyei hnyouv. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo buangh zuqc sic, zoux haaix nyungc yie sienx Tin-Hungh mienh yie buangh zuqc naaiv sic, weic zuqc meih buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh orn liuz meih hnyouv bun meih haih orn ganh dauh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Nor mv maaih haaix nyungc haih orn mbuo hnyouv. Hnangv yie gorngv nor, nzunc baav meih niouv jienv cie mingh wuov, meih zingh mueic laanh jienv njiec, liouc jienv njiec, mv maaih haaix dauh hiuv duqv meih. Mienh niouv cie njien-youh yiem, meih gorngv, Ov, mienh bieqc hnyouv yie buangh zuqc nyei sic nyei fai ni? Mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv taux, weic zuqc ninh mbuo mv buangh zuqc. Mv baac meih buangh zuqc liuz, mienh hnangv nor buangh zuqc, meih haih mingh mbuox taux mienh gorngv, Ov, zinh ndaangc yie buangh zuqc Tin-Hungh hnangv nor tengx yie, Tin-Hungh yaac haih tengx meih hnangv nor. Hiuv duqv nyei, bun ziangh hoc jiex mingh, Tin-Hungh haih orn meih hnyouv nyei. Mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, Ziouv nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc Ziouv ninh laengz jienv ninh gorngv, Ziouv laengz jienv yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 50 yiemc ninh gorngv, Meih laengz nyei waac bun yie maaih maengc ziangh. Yie zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ziouc orn yie nyei hnyouv. Mbuo buangh zuqc naanc zingh ziangh hoc naaic, maiv maaih haaix dauh haih gorngv haaix nyungc orn meih hnyouv duqv oc. Mienh nzuonx seix fai ni, meih mingh taux ninh mbuo biauv, meih dorh norm zingh mangc, mv baac meih maiv maaih haaix nyungc waac haih gorngv duqv haih orn ninh mbuo hnyouv, weic zuqc meih gorngv nyei waac maiv haih yienc ninh mbuo nyei, dongh ninh mbuo nyei sic. Mv baac meih haih mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo haih maaih lamh hnamv. Mbuo mbuox ninh mbuo gorngv Ging-Sou ninh gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv seix dangh baav hnangv. Mbuo baamh gen naaiv seix dangh baav hnangv, mbuo yietc liuz nyei dorngx naaic tin-dorngh. Se gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yaac haih duqv buangh ninh mbuo yiem wuov tin-dorngh. Zoux ninh mbuo suiv biauv mingh hnangv, dingc hnoi mbuo haih duqv buangh ninh mbuo nyei, bun taux ninh mbuo maaih lamh hnamv. Bun taux ninh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac haih orn duqv ninh mbuo hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo nyei hnyouv nzauh, mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei sic, haaix nyungc haih tengx duqv? Singx Nzung Sou 119 zaang 28 yiemc ninh gorngv, Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv hnangv yuqc nzengc nor. Tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Ziex nzunc oc, mbuo nyei hnyouv mbuo nzauh, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv, mbuo yaac maiv haih gorngv mbuox mienh oc. Nzauh gorx hnangv Singx Nzung Sou fiev nor ninh gorngv, haaix jangx yuqc nzengc, haaix jangx mbuo gorngv mbu'nziu yuqc nzengc, hnyouv yuqc nzengc oc. Gengh kouv gorx mv fungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv, haih bun mbuo haih hingh jiez daaih, haih henv jiez daaih, haih fingv jiez daaih oc. Ziex nzunc mbuo mau gorx mv baac haih fingv jiez daaih. Weic naaiv ninh gorngv, O Ziouv aac, yie za'gengh siouc kouv naanc hniev haic. Tov meih ziux meih nyei waac bun yie duqv ziangh jienv. Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv oc, haih bun mbuo haih ziangh jienv, bun mbuo haih fingv jiez daaih, bun mbuo haih henv jiez daaih dongh mbuo mau nyei ziangh hoc. Weic naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc hniev nyei sic oc, Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Da'feix nyungc yie gorngv taux oc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv. Yiem naaiv seix zaangc oc, yie buangh zuqc mienh camv nyei, maaih deix gorngv yie gengh haiz kouv gorx, mbuo mangc nor ga'nyiec hnangv, jangx buatc ninh mbuo maaih njien-youh nyei nor, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo gorngv oc, se gorngv Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv haih bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Sienx Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv bun ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx. Weic naaiv Singx Nzung Sou 130 zaang da'hmz yiemc gorngv, Yie zuov Ziouv, yie zuov Ziouv, yie nyei hnyouv zuov jienv, yie yaac kaux ninh nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Kaux Tin-Hungh nyei waac maaih lamh hnamv dorngx oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac maiv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh waac maiv yienc oc. Zoux wuov zanc hnoi Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv ninh daaih hnangv nor cuotv daaih. Baamh mienh oc, mbuo hnangv nor gorngv mbuo yaac haih yienc nyei, mv baac Tin-Hungh nyei waac ninh mv yienc oc. Mv daan hnangv, Yesu ninh ganh gorngv oc, ninh gorngv, Yesu ninh gorngv taux bun mbuo, ninh gorngv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc, Yesu ninh gorngv ninh daaih wuov zanc, ninh gorngv haaix nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv, yaac zoux bun meih mbuo orn-lorqc, yaac bun meih mbuo a'hneiv weic zoux yie mbuo nyei ningv, se meih mbuo maiv zeiz. Naaiv Baulo gorngv oc, haaix nyungc bun mbuo a'hneiv oc yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv taux oc, nyungc-nyungc yiem naaiv naaiv, yie loc gorngv taux mbuo jiu-baang mienh nduqc nyungc naaic mbuo haih dorh jienv mingh taux tin-dorngh caux mbuo hnangv se mbuo nyei fu'jueiv. Nduqc nyungc naaiv jienv bun mbuo oc, caux jienv nqa'haav hingv naaic mienh, baamh mienh naaic jienv bun Tin-Hungh oc, mv zeiz yietc nyungc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo a'hneiv yiem mbuo nyei maengc naaic, weic zuqc mbuo maaih jiu tong. Mbuo weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong oc, maaih jiu tong. Weic mv daan hnangv, weic zuqc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo muoz-doic, mbuo laangz zong doic, haih nziaauc doic, mbuo duqv mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo duqv caux mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv jienv oc, bun mbuo maaih orn-lorqc hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv taux mv daan hnangv, Singx Nzung Sou 119 zaang 74 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh gorngv, taaih meih wuov deix mienh buatc yie ziouc a'hneiv, weic zuqc yie kaux meih nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv meih gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, meih a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, nor mienh buatc meih ninh mbuo yaac a'hneiv nyei Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv ninh mbuo nzorng Tin-Hungh wuov deix oc, fai nzorng Tin-Hungh nyei waac wuov deix, se gorngv meih a'hneiv Tin-Hungh nor, ninh mbuo buatc meih ninh mbuo yaac nzorng. Mv baac se gorngv ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh wuov deix, buatc meih ninh mbuo a'hneiv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh bun meih maaih lamh hnamv. Maaih deix sienx Tin-Hungh mienh nzorng meih oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh nzorng mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, nyungc zeiv hnangv nor. Meih buangh zuqc sic, ninh mbuo buangh zuqc sic, meih gorngv mbuox ninh mbuo, o, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux meih buangh nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun meih maaih lamh hnamv. Ninh gorngv, hnangv naaiv daaih gorngv mbuox yie taux Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor. Nqemh gorngv hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, hnangv nor. Nqemh meih ninh mbuo buangh zuqc ninh meih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo maaih lamh hnamv, mbuox ninh mbuo zuqc sienx wuonv, mv duqv tuix bouc, mbuox ninh mbuo mv duqv guaix Tin-Hungh, mbuox ninh mbuo hnyouv mv duqv im. Ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih gorngv meih oc. Nqemh ninh mbuo buangh zuqc Tin-Hungh nyei jauv liuz meih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Maaih mienh camv nyei sienx Tin-Hungh hnangv nor, meih mbuox taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv a'hneiv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, buangh zuqc sic hnangv nor. Mienh aah, mbuo baamh mienh hnangv nor. Se gorngv meih a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, meih buangh zuqc sic nor, meih maengc gauh oix nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc meih hiuv duqv meih gauh bangc kaux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih mv haih a'hneiv oc, meih maengc meih sienx Tin-Hungh, gorngv meih sienx Tin-Hungh mv baac gorx-yiem hnangv oc, meih buangh zuqc sic nor, deix baav meih maengc haih im. Janx nyei waac nor, ninh gorngv taux meih haih benx better fai meih haih benx bitter. Meih maengc nor meih buangh zuqc sic nor meih guaix Tin-Hungh, zoux haaix nyungc yie gorngv yie sienx Tin-Hungh yaac zuqc buangh zuqc naaiv, mv baac meih zungv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz meih se daaih buangh zuqc ziex nyungc, meih ganh zoux hoic meih ganh, maaih ziex nyungc zuqc hoic nyei jauv. Mv baac meih mv buatc tong taux Tin-Hungh nyei waac, meih buangh zuqc liuz meih guaix Tin-Hungh, meih hnyouv im gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih buatc fih hnangv nyei, buatc mv tengx nyungc, buatc hnangv nor hnangv nor. Weic zuqc meih mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, wuov nzunc hnoi ninh njaaux taux mbuo hnangv nor. Ninh gorngv, Ziouv aah! Yie ih zanc zuov haaix nyungc? Yie kaux meih maaih lamh hnamv dorngx. Singx Nzung Sou 39 zaang da'7 yiemc. Ih nor ziex nzunc oc, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh fai oc, buatc mbuo haaix jangx mbuo maiv lamh hnamv, weic zuqc mbuo gengh mv zaah Tin-Hungh waac, mv dorh Tin-Hungh waac daaih, mv daan gorngv doqc hnangv oc. Yie gorngv taux naaic, oix doqc Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, oix ndouv mbuo mangc gaax hnangv nor, mangc gaax mbuo nyei maengc mv ganh nyungc fai. Dih hnyangx mbuo nzuonx mingh, yietc hnoi doqc buo zaang, buo zaang doqc jienv mingh. Mbuo doqc liuz mbuo ei nzengc dongh mbuo doqc nyei. Liuz mangc gaax mbuo nyei waac, mbuo nyei maengc mv goiv yienc fai. Sorng mbuo nyei maengc mv goiv yienc nor, mbuo nzuonx daaih mbuo haih gorngv, yie gengh doqc Tin-Hungh nyei waac, yie gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mv baac mv zeiz hnangv nor. Yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh haih gorngv hnangv nor. Haaix dauh gorngv ninh mbuo doqc liuz Tin-Hungh waac, doic ziex doic taux ih zanc, maiv maaih haaix dauh haih gorngv jiex gorngv, yie doqc Tin-Hungh waac hnangv nor, yie ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mv baac nyei maengc buatc daaih hnangv loz nor, maiv maaih haaix dauh haih gorngv naaic. Taux ih zanc oc, maiv maaih haaix dauh haih gorngv jiex naaic. Weic zuqc ninh mbuo mv ei fai nor haih gorngv nyei. Weic naaiv mbuo nzutc nor gorngv oc, mbuo hnangv nor dorh Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh bun mbuo duqv ziangh maengc, duqv ziangh jienv, weic zuqc ninh nyei waac benx ziangh maengc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic Tin-Hungh nyei waac mbuo duqv haaix nyungc maengc? Weic mbuo sienx kaux Yesu, weic mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei Tin-Hungh waac mbuo duqv haaix nyungc maengc? Tin-Hungh bun mbuo duqv maengc ziangh jienv. Ninh nyei waac bun mbuo duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv dunh yunh nyei maengc, duqv baengh orn nyei maengc, duqv longx nyei maengc, duqv orn-lorqc nyei maengc, duqv ndaauv nyei maengc. Maaih deix mienh oix ziangh ndaauv nor maiv hiuv duqv nor zoux oc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hiuv duqv nor zoux. Ging-Sou gorngv mbuo oix ziangh ndaauv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo mv dorh haaix nyungc daaih hoic mbuo nyei sin, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo haih ziangh duqv ndaauv. Tin-Hungh ninh se njang oc. Ninh nyei waac dorh mbuo yangh jauv yangh duqv horpc. Ninh nyei waac dorh mbuo mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Ninh nyei waac dorh mbuo yangh hnoi-hnoi dongh mbuo yangh nyei jauv. Ei Tin-Hungh waac oc, meih mv haih mingh dorngc jauv. Zorqv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo mv zuqc nzauh gorngv mbuo haih mingh dorngc jauv fai zuqc haaix nyungc. Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh se orn mienh nyei hnyouv. Zorqv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv nor, mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc nzauh kouv ziangh hoc, Tin-Hungh nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh oc, bun mbuo sienx ninh nyei mienh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh se dongh bun mbuo hnamv, maaih lamh hnamv nyei gorn, maaih lamh kaux nyei gorn. Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv hnangv nor jiex daaih nyei ziangh hoc, mv gunv meih zoux haaix nyungc mienh jiex daaih ziangh hoc, meih sienx Tin-Hungh, ninh haih guangc meih nyei zuiz, bun mbuo maaih lamh hnamv jiex daaih nyei ziangh hoc. Tin-Hungh yaac bun mbuo haih maaih lamh hnamv yiem ih zanc nyei ziangh hoc. Ih zanc nyei ziangh hoc mv gunv meih hnangv nor buangh zuqc, weic meih sienx kaux Tin-Hungh meih maaih lamh hnamv. Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv yiem nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Hiuv duqv gorngv se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, nqa'haav hingv ninh mingh mbenc dorngx bun mbuo caux ninh yiem. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh ndongc naaiv oc, mbuo hnangv nor mv oix sienx Tin-Hungh. Ndongc naaiv oc, mbuo hnangv nor maiv lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv tengx mbuo. Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv tengx mbuo. Maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh mienh mv oix doqc ninh nyei waac? Tin-Hungh nyei waac hnangv nor dorh jauv, hnangv nor bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hnangv nor maaih ziangh maengc. Zoux haaix nyungc maaih haaix dauh mv oix doqc Tin-Hungh nyei waac? Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoqc zoqc mbuo haih gorngv, yie duqv Ging-Sou daaih. Mv maaih Ging-Sou mbuo mv haih gorngv, mv baac nzengc duqv daaih. Yie hoqc doqc nyei. Mbuo yaac gorngv yie zoqc zoqc yie haih doqc nzengc yietc buonv Ging-Sou. Mbuo zoqc nzengc mbuo gorngv mbuo haih doqc nzengc yietc buonv Ging-Sou oc. Liuz yie gorngv haaix nyungc yie haih tov Tin-Hungh bun yie maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Yie gorngv mbuox mbuo maah, nyungc-nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nyei sic oc, camv nyei. Zorngv mbuo mangc gaax mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo zaah mangc gaax. Yiem mv gunv haaix nyungc sic baac, jiu tong nyei sic baac, haaix nyungc sic baac mbuo buangh zuqc, maaih dauh fai yietc zungv dorngc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maaih dauh fai yietc zungv zoux dorngc Tin-Hungh waac, mbuo se daaih maaih sic yiem mbuo nyei maengc oc. Mv sienx mbuo dingc zuqc mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc fai yiem mbuo jiu tong nyei maengc, mbuo zaah mangc gaax. Yie zoux haaix nyungc maaih haaix nor nyungc sic, mbuo mangc gaax hnangv nor horpc naaic. Zien nyei oc, maaih deix baav mbuo ganh zoux, maaih deix baav mienh hoic, maaih deix baav mbuo zuangx mbuo siou, maaih deix baav Tin-Hungh dorh naaiv daaih njaaux mbuo oc. So nyei mauv se gorngv bun mbuo gengh juangc jienv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv nongx. Maaih haaix dauh oc, Ging-Sou ninh gorngv, yie oix nyanc naaiv hnangv nyanc hnaangx nor. Maaih deix Ging-Sou ninh gorngv taux, yie oix hnamv naaiv hnangv gauh hnamv jiex jaaix jiex nyei jiem-buv. Mbuo mv duqv la'kuqv oc, mbuo maaih jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem naaiv lungh ndiev, se mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo yietc liuz mv goiv yienc. So mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo hoqc taux Ziouv nyei waac ndongc haaix jaaix bun yie mbuo. Ye^le^mi laengz zingh Ziouv nyei en, bun ninh gorngv taux gorngv ninh hnamv Ziouv nyei waac, ninh oix Ziouv nyei waac hnangv ndongc ninh nyanc hnaangx zungv gauh camv jiex naaic. Maaih ziex dauh Singx Nzung Sou, fiev Singx Nzung Sou nyei mienh gorngv ninh mbuo hnamv Ziouv nyei waac gauh hnamv jiex jiem-nyaanh nyungc-nyungc. Zaangc Diex, jaaix jiex nyei jiem-buv. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv baac maaih nyungc hnamv taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo duqv bungx nqoi deic-bung, bun yie mbuo bungx nqoi haih doqc Ziouv nyei waac, gengh jorm hnyouv jienh doqc Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, mv baac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc hnoi-hnoi. Zaangc Diex, yie sienx dingc gorngv haaix dauh mienh doqc Ziouv nyei waac, haaix dauh mienh dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv ninh mbuo nyei maengc zoux, yie sienx gorngv ninh mbuo nyei maengc haih goiv yienc, ninh mbuo yaac hiuv duqv naaic weic zuqc Ziouv nyei waac hnangv nor laengz jienv bun ninh mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo dauh dauh mienh maaih nyungc hnyouv oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo gengh hnangv nor jorm hnyouv hoqc taux Ziouv nyei waac. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.